Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lurulangso tovar ajam kepathe CEM EM atum adim along kelangdam. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along Jangmi 29 an tomon arve lapen sining ingderji. Diphu Baptist Church along CBCNEI ningkan 1 amei mesen pen kepaman. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vilobon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi kepalangmeji aphan isi amo dengsi, Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lurulangso atovar non malom ajam pathebom asonsi theklong. Diphu rongsopi kepalangmeji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen non malom Diphu Lurulangso atovar ajam kepathe asai klemponbom asonsi theklong. Diphu rongsopi angbong tovar ajam kepathe ason Diphu Thong Nokbe akumlin atovar pen Lurulangso an kacheleng atovar non malom tovar ajam pathebomlo. Tovar ari kedo mate tovar kepet ahem lapen paisong JCB pen pateroksi tovar ajam pathebomlo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen ari asonghoi EM atum Jangmi 28 arni Diphu Lurulangso atovar langdam. Alanglitum aphi Diphu Bagmari along kekimbom Assam Hills Medical College and Research Institute along ta humri damthu. Humri asai along EM Prodip Rongpi, Amarsing Tisso, Secretary Nirola Phangchopi lapen PWD a Engineer Chokomar atum chetongdun. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along Jangmi 29 arni an tomon arve lapen sining ingderji pusi botor bokan sanglang sangli asaikam pen pachethang. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along Jangmi 29 arni an tomon arve lapen sining ingderji. Laso apor ahut tomon kechap jakong 60-70 kilometer per hour an doji. Laso alam Guwahati along kedo botor bokan sanglang sangli asaikam mate India Meteorological pensi pachethang. Jangmi 30 lapen Aru 1 arni ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along botor kahenoji angring longlelang puta Meteorological saikam pen botor keme paklang. Non malomso apor aphan birta mo ingtupon-ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Baptist Church along phong 69 Council of Baptist Churches in North East India ningkan esek ameipi Jangmi niphai 27 arni adunthu arni ajaimek mesen pen kepaman pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Adunthu arni ajaimek ateng pen adap porphai 8 ra chitim apor malom pen ason ason asai angdeng padoponsi arni kangsam porphai 5 apor malom pen puthot arni kangsam apor kedo karcho agirja amei pado. Bangso amei along NKBA youth atum pen kedo karcho alun dunponsi mei pangchengpon. Mei along STNBA MDC animarli achunbangpi Achoi Kathing kachephangkupon amei along CBC NEI akongchunbang Reverend Doctor Solomon Rongpi pen alohi kepachini lapen akenangsot alamthe ahut thanpon. Lapen mei along kaprek kaprek a-state pen kevang man kedo alohi kethe keding atum aphan Karbi ajarong vek pen archopon. Mei along athepi Pressing Towards the Fullness of Life, John 10:10 Bible along alamthe ateng pen speaker Reverend Doctor Gerson B Narcisco pen arnam alam thanpon. Lapen anparta laso ahut ETC Choirs, NKBA Central Choirs lapen Diphu Youth Ministry atum pen jumesen jumesen lun cheto parjuponsi arnam aphan kedo karcho angtong pathepon. Dima Hasao along Jangmi 27 arni World Veterinary Day talondun pusi KAT News along birta nangpale. World Veterinary Day Somindar along katalon angri along pachetonsi Dima Hasao arongsopi Haflong along ta Jangmi 27 arni World Veterinary Day talondun. Ingprim ador pu hok pen katalon World Veterinary Day along chainong, rumapi, methan lapen vo aphan ingprim pisi keraikomji asai ta klempon. Bokajan Subdivision, Bokajan Thana keparlo Hanjanglangso along Jangmi 27 arni kangsam 6 ra chitim apor malom hem ihum mechodet pusi Bokajan pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Bokajan Thana keparlo Hanjanglangso Ringchingri mate High Mountain English High School adung kedo edon Amit Biswas ahem me rihing amei akele kevang-o ajok Biswas ahem mechodetlo. Hem me kecho pen monit apran anke jokchit seta hem arlo kedo-an akhi adat ke hokvai theklo mandetlo. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.